Peu kheueh gata Muhammad mantong cinta keu donya nyang fana nyoe?" Bak watée nyan ummi neuseuôt lé Nabi, "Jibril, ie mata lôn ro Jibril, kon kheueh ie mata lôn cinta keu donya. Ie mata lôn ro Jibril, kon ie mata han lôn tem meupisah ngon donya. Akan teutapi Jibril, ie mata lôn ro na kheueh ie mata meupisah ngon umat. Pakri kheueh keuhidupan umat lôn Jibril, dikala lôn ka leupah lôn woe bak Allah. Nyoe mak beujeuet keu dali, beujeuet keu bukti bagi geutanyoe umat. Di mana Di mana Nabi begitu sayang dan cinta kepada geutanyoe umat. Mudah-mudahan masyarakat Tangse tameulakée bak Allah, gurôh lam golongan masyarakat-masyarakat nyang cinta dan sayang keu Rasulullah. Amin. Kemudian, seulaweuet meutangke deungon saleuem lom, semoga Allah mencurahkan kepada al sahabat beliau, tabi'in, tabi' tabi'in, ulama-ulama mutaqaddimin, dan ulama yang mutaakhirin, beserta para ulama nyang mantong Allah keubah uroe nyoe di ateueh muka bumoe nyang fana nyoe selaku lampu penerang di teungoh-teungoh kehidupan tanyoe umat. Umi, abu, para pemuda ureuëng syiek lôn, tanpa tasadari, uroe nyoe lam buleuen di likot nyoe, dua boh lampu nyang teungoh hu di Aceh neupuléh lé Allah, yaitu dua droe para ulama nyang neucok lé Allah, mungken gohlom puléh seudeh nyang tarasakan lé geutanyoe masyarakat Aceh. Nyang peurtama neucok pulang lé Allah, Abu Muhammad Yusuf Kuala Bakong Batik. Nyang keudua, gohlom seunujoh Abu Muhammad Yusuf neucok pulang lé Allah, sidroe ulama karismatik nyang na di Teuping Gajah, Kota Fajar, di mana yaitu Abu Muhammad Daud Al-Yusufi, sidroe ulama karismatik. Dua droe lampu nyang na di Aceh geupeupuléh lé Allah, maka patut dan wajar tanyoe beuseudeh ureuëng syiek lôn. Karena pakon? Apabila lam até-até ureuëng meuiman, dikala para ulama neucok pulang lé Allah, han item seudeh até ureuëng meuiman, nyan ureuëng nyan fahuwal munafék. Lôn ulang. Apabila ureuëng Islam uroe nyoe hana meuseudeh, hana meurasa seudeh neucok pulang para ulama, fahuwal munafék. Ureuëng nyan adalah ureuëng nyang munafék. Umi, dikala para ulama hana, na weueh, Mi? Na weueh? Meunyoe tanyoe han item weueh, maka tanyoe teumasok ureuëng-ureuëng nyang munafék. Siapa itu para ulama? Nabi neutanyong bak Jibril, "Sa'altu Jibrila an ashabil ilm." Aku tanya akan Jibril tentang sahib ilmu, yaitu para ulama. Neuseuôt lé Jibril, "Qala hum siraju ummatika fid dunya wal akhirah." Mereka ulama Muhammad, lampu penerang nyang na di teungoh-teungoh umat gata, dunia dan akhirat. Neutamah lé Rasulullah, "Tuba liman arafahum." Berbahagialah bagi ureuëng-ureuëng nyang turi para ulama. Makna taturi para ulama, dikala hana muphom iéleumé masalah ibadat, muamalat, munakahat, jinayat dan lain sebagainya, tajak tanyong huköm bak para ulama. Óh neupeugah lé ulama tapatéh ngon ulama toh, tuba, berbahagia. Wal wailu liman angkarahum wa abghadahum, dan celaka dan binasa bagi ureuëng-ureuëng nyang caci maki para ulama. Na ulama gampông tanyoe inoe mak? Dum ka ya? Tho ulama? Ya. Ulama nyang na di teungoh masyarakat geutanyoe uroe nyoe mak, bék teubayang lé droeneuh ulama nyan nyang beusurban, bék teubayang lé droeneuh ulama nyan nyang berpakaian jubah. Tidak. Para ulama adalah ureuëng-ureuëng nyang peubleuet mata até geutanyoe, sehingga dengan adanya beliau mengenal salat lima waktu, dengan adanya beliau mengenal Allah, mengenal Rasulullah, dialah para ulama dalam kehidupan geutanyoe. Na neujak beuet mak? Na neujak-jak majlis taklim? Peue malam beuet meunasah nyoe? Malam peue? Ya, tana malam hana peue. Teupuk sigoe. peue malam? Uroe Jumat. U peunoh-peunoh meulasah? U ula-ula, ha? Bak-bak aki limong lam lasah toh. Ilôn yakin lôn, ureuëng Tangse, apakah ureuëng inong atawa ureuëng agam, watée geujak u meulasah, ula-ula, meunyoe na cok beureufitrah. Ureuëng agam peue malam beuet? Nyan pih kok jai ureuëng beuet, eh? Kok jai ureuëng beuet. Lalang keudè kupi itu. Beres. Nyan ureuëng nyang peubleuet mata até droeneuh. Hadir beliau lam keuhidupan geutanyoe. Geupeubeuet geutanyoe, geupeuturi Allah bak geutanyoe. Sehingga tateuoh seumayang. Tateuoh bagaimana tata cara wudu, tateuoh bagaimana tata cara meusuci, dia ulama bagimu. Nyang keujeuet mak meutuwah taudeb tanyoe di ateueh muka bumoe nyoe, bék ibarat sidom kumiet boh, turi boh rambot, boh nyang nam bulée nyan na. Boh rambot. Nah. Di sidom watée ijak bak boh rambot, putik rambot kana sidom. Ban putik boh rambot icungok mantong ijo lagée warna ija nyoe, kana sidom mak meutuwah. Dikumiet, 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 hingga dikala manas boh rambot nyan ka masak. Keuneuk-keuneuk teuhah kulét rambot, ineuk pajoh asoe lé sidom. Tiba-tiba bak saboh malam, troklah bang lhong. Ipo bang lhong diseutak boh rambot, icok asoe boh rambot, rhot kulét rambot u luwa. Dikala rhot kulét rambot u luwa, iteubiet mata uroe singoh beungoh, ibeudôh sidom, ijingeuk, teunyata lam boh rambot ka hana lé asoe. Di sidom, dikumiet mulai manyak butik rambot dikumiet lé sidom, teunyata asoe boh rambot nyang cok bang lhong. Keuneuk peugah nan teupeu, that jai teungku lam gampông tanyoe. Tapi hana peureunah tajak cok iéleumé nyang na bak gobnyan. Keu that jai gurée nyang na bak teumpat geutanyoe, Tangse nyang mulia nyoe. Tapi hana tatem tueng iéleumé nyang na bak gobnyan. Pajan teukeujot? Dikala beuliau neucok pulang lé Allah, barô teukeujot. Meumoto-moto ureuëng jak meudoa bak gobnyan. Meumoto-moto ureuëng jak seumayang jeunazah bak gobnyan. Barô teukeujot, ya Allah, beuliau nyan malém lagoe. Pajan teukeujot? Watée asoe boh rambot ka icok lé lhong. Keumpat lhong, keumpat lhong. Nampak, Umi? Oh. Bukan. Nyang keujeuet ureuëng syiek lôn, lôn mohon siploh jaroe, bék na nyang beungéh-beungéh keu teungku, bék na nyang beungéh-beungéh keu alim ulama. Nan deungoe, Umi? Nan deungoe? Leubeh-leubeh lom mak nyang palah neupeumulia that, yaitu gurée aneuëk nyang peubleuet aleh ba. Nyoe lôn peugah bacut, seubab nyang keuwajiban peubleuet aleh ba kon gurée TPA nyang na bak meulasah. Nyang keuwajiban peubleuet aleh ba aneuëk kon gurée-gurée nyang na bak balai peungajian. Akan teutapi nyang wajéb peubleuet aleh ba aneuëk adalah orang tua anak sendiri. Sebagaimana Rasulullah mengatakan, "Murus sabiyya bis salah idza balaga sab'a sinin, wa idza balaga asyara fadribu 'alaiha." Murru, kata-kata amar dipertanggungkan kepada wajib. Wajib ateueh ureuëng syiek yue aneuëk sembahyang. Artinya, ajarkan anakmu bagaimana tata cara salat. Kiban óh sembahyang, beuturi lé aneuëk niet-niet lafai niet sembahyang, beuturi lé aneuëk kiban cara doa iftitah, beuteuoh lé aneuëk pakiban cara Fatihah, rukuk, sujud, i'tidal dan sebagainya. Iteupeue lé aneuëk óh umu 7 thon, 10 thon óh tayue han item, wajéb poh. Nyoe keuwajiban ateueh mak ngon yah. Uroe nyoe na lom mak lagée nyan. Lam kawan duek ikeue lôn nyoe aci tunyok jaroe nyang toh nyang na. Lôn bi hadiah ilah segang saboh. Siok jaroe bagah, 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 bagah. Hana. Meunyoe mak jameun neuk cok Iqra. A i u ba bi bu i ba i bi bu. Anakum banakum rata rumoh na tanyan. Uroe nyoe na tanyan. Aneuk cok remote siat Centini keu maén. Neuk cok HP mak keuneuk kalon soe na komen foto mamak meunoe seupôt. Mak pungo aneuk ilham. Oleh karena demikian mak meutuwah, bék sagai-sagai neukheun sapeue keu gurée nyang peubuet aleh ba aneuk. Na beungéh-beungéh neuh? Na tom pernah neukheun-kheun meuseujut niet aneuk neusigoe na beungéh? Nyang beutôi. Tidak kupetis. Hana. Tiba-tiba aneuk keunong seupôt bak teungku gara-gara han jeuet ma fa, pie geupeuduek sigoe. Mirah boh fa aneuk, iwoe iklik aneuk. Pakon awak jak kawoe ka? Ayah beulée. Teungku pang lôn meunoe. Teungku geuseupôt lôn meunoe. Pakon geuseupôt ku? Gara-gara aneuk ma fa, adak meudeh ka bèk geupoh, tapi geupoh ku cit. Meunyoe mak beutôi peue geukheun, aneuk, salah droe teuh. Meunyoe tatem ma fa teungku han geupoh gata, nyan mak beutôi. Na mak saboh treuk kon meunan. Pakon ka klik? Teungku geupoh lôn. Pat geupoh, bak aki. Pakon geupoh? Oh, na meudeh lôn han jeuet keu ma fa, bèk geupoh. Cikgu, cikgu. Mirah aki lôn. Nyan langsung geukheun. Teungku paléh. Nyan panyang laju. Teungku hana utak, teungku nyoe, teungku jih. Ai. Droeneuh aneuk di rumoh, aneuk-aneuk droeneuh, neubi bu keu droeneuh, neujaga keu droeneuh. Saboh aneuk hana le. I teungku icong balée kan sidroe aneuk miet. Kadang-kadang trok 20 droe aneuk miet icong balée, kadang-kadang trok 30 droe. Umi, aneuk miet nyan 30 droe, utak 30 macam. Ah, harta-harta ilmu nyan, ah. Harta nyoe. Bodrek, oh. Ah, bodrek. Ya, ubat sakét ulée mi hana paih, paih punya karu, karu man, mi tatiek jiji boleh. Ya, tapeugah A, B deungon reumbang, tapeugah reumbong ngon ni. Kheun kah, a, i, u, ba, bi, bu, tinggai tapeubuet jih, kai musu dagoe jih. Teungku, si Ari cupiet lôn. Boh ka bèk mayang, tinggai tapeupah nyan, teungku, teungku, neu, lé, pat li, tong, iya. Beudôh teungku ya rah ié, tinggai tapeupah ié, kai doa lagoe lagèe. Nyang hék soe? Gurèe aleh. Ha, nyang keujeuet mak bèk beungèh-beungèh neuh. Droeneuh nyang aneuk droeneuh, bi bu keu droe, dumpu keu droeneuh. Tiba-tiba bak saboh uroe aneuk imeu'en ié keu rumoh. Aneuk, bèk batan. Eh, aneuk, bèk batan. Ha, kan? Keujeuet kan? Aneuk droeneuh bi bu keu droe, dumpu buet droe. Teupalah neucutiet. Mai kamoe teungku aneuk gob, kupike malam. Muphom, muphom, muphom. Eh, na muphom. Ah, keempat, tidak bisa tahargakan gurèe aleh. Hayu, hayu. Hayu that amphon. Hayu lom dosen ureueng meujasa. Lumboi sa hayu teungku di gampông, ureueng nyang phon-phon peubleuet matang. Lumboi sa hayu teungku di gampông, ureueng nyang phon-phon peurunoe aleh bang. Sigohlom lôn lanjutkan, keureutah ka bunoe ijok tuwoe lôn. Pancuri, pencari derma. Pencari derma atau sumbangan, nyang pertama Teungku Rian, nyang keulhèe Teungku Wandi, nyang keudua Teungku Wandi, nyang keulhèe Teungku Ramadan, nyang keupeuet Teungku Jarjani, nyang keulimong puwoe seudeukah meulasah. Nyan ho ka awak mita seudeukah, ba jutong beuraya-raya, kira-kira ureueng inong hana geu cong-cong neukhok bak muka. Nyan kalon bèk geutiek 2000 balek 10.000. Nyan kalon watèe geucok péng balek, na geutiek sabab akai ureueng inong. Nyang meuseudeukah aju hana peue-peue fadilah seudeukah lôn peugah treuk. Bèk ya na rugoe. Nyan droeneuh neupeugah nyang hana péng boh-boh langgoe nyang na yum 5.000 tiek ju keunan. Hana boh langgoe ape-ape tiek keunan buku. Nyang na kartu nyang gèt kartu-kartu tiek keunan jeuet sit. Ha, kira-kira nyang mantong na pakèt 5 giga tiek keunan buku. Tapeubloe treuk. Ha, nyan bèk ya pengumuman bak lôn hana trok péng 1 juta watèe pengumuman. Ingat tu, hana trok 1 juta bèk pengumuman bak lôn. Pengumuman keudroe di dakwah tu. Kata-kata takzim penghormatan yang sangat lambung ukeue terhormat kepada Teungku Keuchik, kepada Teungku Imum, kepada Muspika, kepada tuha peuet, tuha lapan, tokoh adat, tokoh masyarakat, dan yang istimewa kepada segenap alim ulama, abu, abi, abati, abiya, walid, walidi, pimpinan-pimpinan dayah, pimpinan-pimpinan balai pengajian nyang na bak teumpat nyang mulia nyoe, tameulakée uroe malam kepada ulama geutanyoe, beugeubri umu panyang lé Allah, beugeubri keuseuhatan kepada beliau. Semoga alim ulama geutanyoe udeb di teungoh-teungoh keuhidupan geutanyoe menjadi lampu penerang di teungoh-teungoh keugelapan tanyoe umat. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Kemudian kata-kata takzim lôn tuan kepada Ketua PHBI, kata-kata takzim lôn tuan kepada Ketua Pemuda, kepada para pemuda, kepada masyarakat Keudè Tangse yang begitu antusiasnya geujak deungoe dakwah, aléh geujak mita lucu, aléh geujak deungoe lagu, wallahu a'lam. Semoga mandum-mandum nyang ka hadir keunoe, tameulakée doa bak Allah lewat untaian sikrek dua kata-kata nyang sampaikan lewat mikrofon bak malam nyang mulia nyoe. Tameulakée bak Allah beubeureukat dalam artian beuna manfaat keu pribadi nyang sampaikan dan kepada ureuëng syiek lôn ban bandum. Kemudian khususan takzim keuhormatan lôn tuan, di mana lheueh meurumpok 4 tahun yang lalu, lôn telepon-telepon, lôn HP hana udeb lé, kepada gurée lôn tuan yang mulia Teungku Bahagia, tameulakée doa bak Allah beugeubri umu panyang sehat badan kepada beliau. Beliau salah satu pendai kondang nyang na di Aceh. Lôn jeuet beureukat lôn deungoe-deungoe dakwah beliau dan tameulakée doa beugeubri sehat lé Allah, beuselalu sampaikan dakwah-dakwah kepada masyarakat Islam nyang na di mu Aceh, bahkan trok luwa Aceh. Amin. Ka abéh mukadimah. Kanturi kan? Spanduk lagée-lagée caleg, Pak hai. Oke lah, kalau bersyukur pun jadi caleg Tangse kali nyoe. Dakwah malam nyoe lam rangka memperingati Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lheueh lôn ék, lôn peugah haba, abéh mukadimah rab poh 11. Nyang bak gob abéh mukadimah teungoh 11. Hana peue-peue. Ék teungoh 11, piôh padum? Teuôt, teuôt beubeutôi-beutôi. Poh 2. Neupeugah poh 2, bèk kubah lôn ngon thon treuk. Ci teuôt beuseurentak, poh padum? Poh 2. Neuék keunoe neumak miet lé droe keu awak lôn. Oke. Ka, atrét bak that. Tahudeb geutanyoe di ateueh muka bumoe nyang fana nyoe, han akan na keuseunangan nyang tanyoe miliki udeb di ateueh muka bumoe Allah. Han tarasakan nikmat-nikmat nyang ka geujok lé Allah uroe nyoe, kalaulah Allah hana neupeulahé Nabi Muhammad. Hadir Nabi Muhammad di ateueh permukaan bumoe nyang fana nyoe merupakan suatu nikmat yang cukup agung, merupakan suatu nikmat yang cukup besar. Allah abadikan dalam Al-Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tidak Kami utuskan engkau, wahai Muhammad, terkecuali jeuet keu rahmat ban sigom alam. Nikmat lahir Nabi Muhammad di ateueh permukaan bumoe nyoe, hai umi, hai abu, para pemuda. Nikmat lahir Nabi jangankan kepada geutanyoe manusia, binatang menyadari bahwa hadir Nabi Muhammad merasakan nikmat oleh binatang. Di mana sigohlom lahé Nabi, kehidupan bangsa jahiliyah tiada bermoral, begitu menzaliminya binatang. Awak jahiliyah hawa dih keu asoe pha unta. Unta tersebut bukan disembelih, icok sikin, irok-rok pha unta, dibiarkan unta nyan sakét, dibiarkan unta nyan terzalimi. Begitu menzaliminya binatang. Akan tetapi, lheueh lahé Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, han jeuet lé zalimi binatang, karena undang-undang lam agama, karena syariat, yaitu dengan cara menyembelih. Han jeuet lé jak poh-poh binatang barangkaban, sehingga kejadian bak sidroe sahabat. Di mana sidroe sahabat, surah geutanyoe di sinoe geupuwoe eungkot, geujok eungkot bak peurumoh. Aléh putra lalée peurumoh sahabat, eungkot tersebut dipajoh lé sosok kaméng. Pajan eungkot Tangse pajoh lé kaméng? Kongkon. Pajoh lé mie. Oh, ipajoh eungkôt lé mie. Akhirnya peurumoh sahabat Nabi beungéh geukeumie, geudrop mie, geukurong mie lhée uroe lhée malam, akhirnya mie tersebut maté. Lheueh maté mie, neubeudôh sahabat neujak bak Rasulullah. "Ya Rasulullah, pakiban peurumoh lôn, ya Rasulullah? Di mana peurumoh lôn beungéh geukeumie, geukurong mie lhée uroe lhée malam, akhirnya mie tersebut maté, hana geubi makan minum." Neuseuôt lé Nabi, "Wahai sahabat lôn, peurumoh gata asoe nuraka." Pakon? Gara-gara zalimi binatang. Nyang keujeuet mak meutuwah, bék beungéh-beungéh keu mie, bék beungéh-beungéh keu kaméng, keu leumo, keu beue. Binatang Allah ciptakan hana akai. Mak, droeneuh nyang na di keudè Tangse nyoe, na pernah palak neuh keu mie? Na pernah neupeukam éh smackdown ngon mie? Hana. Hana neukheun-kheun sapeue keu mie? Beudôh lakoe neuban beungoh jak bloe eungkôt di pasai. Poh 9 jak u pasai, teumeung eungkôt puwoe u rumoh. Troh u rumoh, ho teuh mak Inisa? Na lôn ayah, nyoe eungkôt tapeusieng tasang keu eueng beumangat. Nyoe lôn bloe capli nyang pat padub neuk, nyoe ngon capli nyoe capli-capli tatiek lam kuah. Gét ayah. Tiba-tiba teungoh neupeusieng-peusieng eungkôt, iklik aneuk lam ruang tamu. Pintoe dapu teuhah, neuplueng keudeh na ayon-ayon aneuk. Keubeutulan tinggai Tangse suasana leupie, limong boh ayon ma limong boh peunoh. Limong boh, ma limong boh peunoh. Ayon nyoe iklik jih, ayon jih iklik jih. Man teungku kiban cara peunoh, bék deh mak lôn cara hantom keudroe. Akhirnya, plueng u likot, paih neukalon eungkôt dipajoh lé. Otomatis biasa meunyoe bak dapu toe ngon geu pijampoh. Cok geu pijampoh neucruk mie. Sira neucruk neukheun mie pa. Neu jeuet geu. Meunoe peugah na kheun dapu. Mie hana neukheun pandai jeuet. Karena na neukheun nyan mak meutuwah bak neucruk mie, kineueng mie ngon geu pijampoh luka ulée mie. Droeneuh roh lam menzalimi bina. Meunyoe meunan, bék tazalimi binatang, bék tapoh mie, bék tapoh kaméng tamong lam lampôh, bék tatak leumo tamong lam padé. Teungku, seubeuna jih lôn hana lam até poh mie, sayang that-that lôn keu mie. Teukuingat keu yah Inisa bingkeng sang kon meukeumie droe-droe ukot kuah. Abu sinyak lôn kok bingkeng ureueng muka mantong lagée jeragen. Jak uling lagée jeragen, petak-petak. Nyang ku kadang-kadang gara-gara eungkôt dipajoh lé mie karu ma aneuk miet ngon lakoe. Watée nyan kana meusén pakèk giok. Watée giok sineuk-neuk bék teujerat. Eungkôt ka ipajoh lé mie. Nyan hana sadar geuh. Geureutek peurumoh ngon jaroe nyang na watée intien. That bangai goe jeuet peurumoh. Nyan pakon? Keu that bangai kah jeuet peurumoh. Kupuwoe eungkôt kuyue tagun. Kupuwoe eungkôt kuyue tagun, kon kuyue jok keu mie. Akhirnya, sidroe ureueng inong kinong boh soh, watée giok dua aneuk, ijo ulée, igop ijo ulée, bak iuet-uet aleue bak musala. Iuet dhoe bak musala, itanyoe ijo, isoh lakoe. Lakoe Tangse na meunan? Na meunan? Hantom kujok boh soh, ha? Kutuwah nyang na. Karu klik ureueng inong, ut, ut. Ureueng agam, amanah lôn tuan malam nyoe ureueng agam nyang na di keudè Tangse, meunyoe ka karu ngon mak aneuk miet bék lé duek i rumoh. Teubiet laju, bék na jana silak kepada bajée, meulhô yak, meulhô yak. Peue meulhô ngon ureueng inong? Angku, ureueng inong teuh meunan geubuka kasét jameun. Karena antena ureueng inong leubeh paneuk bak antena ureueng agam. Alias agak down sangen. Nyan ban sinyal gobnyan. Nyan teuka karu ngon lakoe geuulang ata jameun. Neupo kulong. Kalau kupeugah uroe jih, han kutem kawen ngon droen. Droeneuh gata ya soe nak lét-lét lom. Nyan ata nyan geuulang-ulang entak ngon cuco. Abu, geuulang-ulang, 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 ata dasar. Maka tanyoe lakoe, teuh meunan teubiet laju bék sabe puk ngon ureueng inong singoh beungoh woe. Oh, teumai. Oh. Tapeugét ié tée waneuk keu lôn. Hai, ié mon neujeuhak. Beungéh that. Ié mon neujeuhak. Teubiet laju ureueng agam, woe singoh beungoh beuna péng langkéh paleng dit 1 juta 700 ataupun 800. Oh, deuh mak, eh. Peue? Eh, beungèh. Sôk bajèe lé. Keupeue sôk bajèe lôn? Tajak u Sigli, tajak pajoh ayam penyet. Nyan lam uroe tarek geudandan, geudandan geukhém beu raya. Nyan hana karu-karu lé. Beudôh manoe pampum-pampum, boh budak peutubai, intang ijo bak dhoe meunoe, maken tubai boh budak. Trok keunan meurumpok kak Minah, "Insya, pakon ulèe keuh?" Hana cupo meunoe beungoh bak lôn beudôh, mantok ngon peuratah. Hana peugah-peugah keu soh lé Abu Sinyak. Meunyoe peugah keu soh lé Abu Sinyak, hana empok jak pajoh, bu KFC, KFC. Ka jeuet ureueng inong, he ureueng agam, bèk karu-karu dalam rumoh tangga. Mak walau maksud, bèk menzalimi binatang, bèk neupoh-poh binatang. Ureueng peurak leumo, malam nyoe lôn peugah pengumuman di bidang saya nyoe. Meunyoe leumo ka neubloe, keubeue ka neubloe, kaméng ka neubloe, leumo ék neubloe, kaméng ék neubloe, taloe leumo han ék neubloe. Sabab lôn teupeu, lôn jak dari Langsa trok Banda Aceh. Luweue leumo paleng rayeuk Pidie. Muphom, muphom. Ikeue-ikeue meulasah leumo itu. Bak jalan nyan donat jih mandum. Nak taboh silé bacut treuk mangat lom. Meuteupok-teupok ikeue-ikeue warong bu gob na donat. Gob-gob pai pajoh bu. Oke, maaf pajoh bu. Keempat, nyang lucu kan nyan gara-gara leumo tanyoe dosa gob lam blang, gara-gara keubeue tanyoe dosa gob lam blang. Leumo itamong lam blang, beungèh ureueng po leumo, geutak leumo. Beungèh ureueng po leumo, geutak kaméng. Na neupike lé droeneuh, dib na ipajoh tanaman gob, dib na ipajoh padé gob, soe bayeue? Buoh. Meusaboh banja ipajoh padé gob, abéh ipajoh padé gob. Trok kadang-kadang dua boh tong asoe padé gob. Soe bayeue, soe bayeue, soe bayeue? Na neubayeue? Oh, teungku nyan kon leumo lôn lam blang nyan. Tacok parang, khak, tapeuduek, oh, leumo lôn. Nyoe tak keujadian siuroe-uroe. Nyang lucu kan nyan, parah leumo limong boh. Peuleueh leumo poh 8, iwoe poh 6. Abéh thon, peubloe leumo, jak u haji. Leumo ipajoh padé gob, jak u haji. Trok keudeh u haji, igob itawaf Ka'bah, labbaik Allah, igob. Droeneuh teuduek tahe meublek-blek aneuk mata keu Ka'bah, blek-blek. Cok HP foto upload lagi di depan Ka'bah. Ikomen lewat tangse, "Hai Bang Dolah, pakon hana tawaf? Tahu nggak sih lo, gue lagi galau." Igob tajak keu Ka'bah puléh galau, i peunyakét nyan trok keu Ka'bah tamah galau. Eh, péng jak u haji leumo hana jeulaih. Man nyoe haji mabrur. Nyoe haji mabrur, tak teujeuet kheun haji mabrur, peusi takheun haji lu, nyan droeneuh kheun, lôn hana kheun. Teumaah ngon haji, lôn hana kheun. Ka jeuet neupeuleueh leumo beuna syarat. Putra, leumo beujeuet dipeugah apa? Leumo peuet boh. Warna kuneng, warna itam, warna putéh, warna biru dongker. Na leumo biru dongker? Ada tangse na. Iteubiet leumo poh 8. Poh 4 iwoe, mo keunoe ilée. Idong leumo peuet boh. Tanyong warna putéh. Ikah watée kateubiet meunoe beungoh kajak. Ilôn kutamong lam lampôh jurông nyan ku-eu bayam kak nabon kot subur. Ka keuh kupajoh saboh ateueng. Ikah leumo putéh? Ilôn hana, keu bak tubée Bang Ramli na patah-patah kujak sagai meunan kupajoh hana sit. Tuléh. Ikah leumo kuneng, lôn hana wéh sapeue. Pakon? Gara-gara neubi até pisang barô ngon tak royong dan jeuet ku. Tuléh. Lôn tanyong mak droeneuh mak, teukeudi leumo jeuet peugah haba na seunang na? Seunang na puhan? Seunang, pakon? Ubena peue nyang ipajoh ipeugah. Na pakat meudoa leumo beujeuet peugah haba? Na pakat aduh? Meudoa meulasah leumo beujeuet peugah haba. Bit ipeugah haba leumo abéh nyoe. Biasa ulôb leumo watée meugreb. Di meulasah. Hayya 'alas shalah. Ya, dah. Kita nyoe putra biasa. Lup, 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 lup. Meuseu leumo jih peugah haba paki cara lôn. Hai baka hai, kajak u meulasah bèk sipak keu lapui nyan. Kon nyan ikheun. Meunyoe roh lôn leumo nyan kukheun. Nyang keujeuet, nyang keuneuk peugah putra, bèk neupeuleueh binatang sembarangan, bèk neuzalimi binatang. Nan deungoe. Bèk neupeuleueh poh-poh binatang nan deungoe. Daerah kamoe bak ulôn tuan ideh di Ulim, asai ka musém tabu bijéh jak u blang ka deuh dikoh. Ka deuh dikoh peugöt kontak, poh dikoh. Bèk sampai keujadian nyan inoe Tangse. Na Pak Keuchik beudôh. Pengumuman, ubena masyarakat Tangse, khususnya aneuk muda, nyang hana meuho jak watèe malam, bloe meuracôn seutôt umpung tikoh. Nyang tuha-tuha ba pideueng, ba parang, koh-koh ateueng, na maté tikoh lam ateueng. Beudôh aneuk muda singoh beungoh treun keudéh u Sigli, bloe meuracôn saboh pak. Meuracôn na le macam, na meuracôn tingkat yum 100 ribèe, na 50, na 20, na 500 rupiah. Nyang raya su nyang 100 ribèe. Kan tom neudeungoe watèe malam tahun baru. Nyang 100 ribèe. 50. 20 ribèe. Nyang hayeue nyang ibloe lé aneuk droe keunan taitruk bak lheueh. Tip, tip, tip. Ha, nyan 500 rupiah na boh pak ini. Bloe meuracôn, culok lam umpung tikoh. Aneuk tikoh barô itoh, ma tikoh teungoh maén bak ateueng, beureutoh meuracôn lam umpung tikoh. Ieu lé ma tikoh, ya Allah. Aneuk lôn mirah lôn toh tanyoe, ya Allah. Iculok meuracôn lé aneuk muda keudè Tangse. Nyan watèe lagèe nyan neupike tikoh iplueng. Soe pengumuman Pak Keuchik, ikheun tikoh. Ubena prajurit lôn tikoh, untuk malam serbu blang Pak Keuchik lé. Ka habéh Pak Keuchik. Oke, maaf Pak Keuchik. Nyoe leubeh lôn Pak Keuchik nyang na tikoh. Paki. Nyang keujeuet bèk zalimi binatang, sebab geutanyoe hana teupeue peue treuk peugah lé binatang. Nyang teupeue bahasa binatang Nabi Sulaiman raja nyang terkaya hana laén dalam donya. Kendaraan gobnyan angén troh nyang geujak lam seuketika. Lom? Jak keudè bloe kaset. Ka, nyang teupeue bahasa binatang Nabi Sulaiman, geutanyoe hana teupeue. Neupatéh mak binatang jipeugah haba? Neupatéh? Na neupara iték i rumoh? Aci kalon iték agam teuh beungoh peue peugah? Man teungku nan deungoe keubeutulan. Sabab ilôn kon buet deungoe-deungoe iték peugah haba kon. Meunoe ikheun lé iték agam teuh beungoh. Ka meunan tu iték agam. Hana trép meusu iték inong. Berorop, berorop, berorop. Ah. Nyan meunyoe ka berorop, kana bandua yue geurupoh. Nyang keujeuet lakoe droen teuh beungoh meusu na cupo minah blah nan. Ah, lakoe lagèe iték bereh kan, lakoe jeuet keu iték kan. Teuh malam éh ngon iték. Peugah lé aneuk keu iték. Lakoe teuh iték kan iték. Boh ka lé. Ho ka treu. Nikmat nyang pertama yaitu tarasakan lé geutanyoe hanjeuet zalimi bina. Nyang keudua, nikmat hadir Rasulullah neuangkat derajat ureueng inong. Sigohlom lahé Nabi ureueng inong hana yum, ureueng inong hana harga di mata-mata orang jahiliyah. Di mana dikala lahé bayi nyang inong ijak deungoe su lé awak jahiliyah. Deungoe su, su bayi ipareksa, kalaulah nyang lahé nyan bayi agam, seulamat. Teutapi kalaulah nyang lahé nyan bayi inong, tanpa basa-basi, dikueh uruek, itanom bayi udeb-udeb. Alasan mereka nyang pertama, ureueng inong hanjeuet pra di medan peperangan. Nyang keudua, ureueng inong ureueng peuayeb keuluwarga. Nyoe dua boh ipeugah seubab lé awak jahiliyah sehingga ureueng inong hanjeuet udeb lam masa jahiliyah. Umi nyang meutuwah, ayah nyang berbahagia. Mak, meunyoe seandai jih Rasulullah hana hadir di ateueh muka bumoe nyoe, malam nyoe nan teumeuduek ikeue lôn lé. Pakon hebat tanyoe uroe nyoe gara-gara Rasulullah. Singoh beungoh lheueh manoe-manoe nyang ibu-ibu keureuja kantô ho nyang jak-jak barangkaho lôn kaca. Ya Allah, lagak lôn lagèe nyoe, ya Allah, bah idong lôn mancong lagèe silai tangen, ya Allah. Ha, lôn cantik, keurumpok sôk bajèe coklat nyoe teuh uroe Senin kujak keureuja, keurumpok sôk bajèe paték, keurumpok sôk bajèe putéh lagèe kuek teuh beungoh. Keurumpok jak rumoh sakét nyoe, rumoh sakét jih, jeuet lôn peurumoh Pak Mukim, jeuet lôn peurumoh pulan, peurumoh pulen, beureukat Rasulullah. Lôn tanyong malam nyoe bak droeneuh. Na cinta neuh keu Nabi? Na sayang keu Nabi? Meunyoe cinta dan sayang ada buktinya. Lam siuroe simalam padub goe dan meuseulaweuet keu Nabi? Sabe na. Nyang dara-dara seuôt sigoe, na pernah aneuk ka meuseulaweuet keu Nabi? Nyang dara Belanda seuôt goe. Dara jinoe bèk dara masa Belanda. Neuk, na pernah ka meuseulaweuet keu Nabi? Ah, lôn tanyong, soe lé ka SMS my husband ngon Nabi? Lé Nabi, share. Ban beungoh pukek mata, sayang dah bangun. Meunyoe uroe nyoe hana pakèk pulsa lé, karena ka kriet bacut pakèk WA. Sayang dah bangun. Sayang dah makan. 5 minit kemudian, sayang ngapain? 5 minit kemudian dibalah, Yayang lagi di WC. Yayang lagi ék-ék. 2 minit sigoe, 1 minit sigoe, ngapain, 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 ngapain. Keu Rasulullah padub goe dan meuseulaweuet siuroe simalam? Jiseuôt, padub, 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 padub. Dum. Mana? Kian tahu, maaf. Hai komen, "Bunda cantik kali." Ai, hebat droeneuh malam nyoe, hayeue droeneuh malam nyoe. Jeuet keupala nyoe, keupala jih beureukat Rasulullah. Meuseulaweuet keu Nabi, leubeh-leubeh tanyoe ureueng inong cukôp mangat dan meuseulaweuet. Kadang-kadang teungoh sumur cok aneuk tiek lam ayôn. Peue neukheun? Peue neukheun? Hah? Do kudo daiding, mirah pati patah teuôt. Aléh pajan patah teuôt mirah pati, ho. Beubagah rayeuk nyak Nur Baiti. Poma peukawen ngon si Mak Daud. Gohlom gét rayeuk, phak itampo lé Daud. Cok aneuk tiek lam ayôn, peue neukheun? Abdul Muthalib, Muthalib peulingka Ka'bah. Sira neupeugah, sira neupeugah, "Shalla alaika." Sira neupeugah, sira neupeugah, "Shalla alaika." Na tom? Hana. Nyang keudua, "Ya Rasulullah, ya Habiballah, Muhammad ibni Abdillah, lahir di Makkah, Aminah bunda Muhammad ibni Abdillah, lahir di Makkah, Aminah bunda, ya Rasulullah." Kira-kira na lom jameun nyoe nyang payon aneuk lagèe nyan? Ho, Pak Geuchik. Pak Geuchik, mulai singoh beungoh peugöt seminar. Peugöt lomba ayôn aneuk nyang jeuet keu ma thôn 2015 watèe. 2015, 16, 17, peugöt saboh inoe ikeue meulasah, peuduek ayôn beuleu, aci lomba peurat-peurat tép aneuk nyan. Hanjeuet. Karena pakon uroe nyoe nanggroe ka canggih, hana pakèk lé ayôn. Meunyoe mak jameun tacok taloe leumo sawak ujong bara, peutreun, cok peumeuria, koh culok lam ija. Meunyoe hana tapit, hana meuayôn. Ayôn sambilang gapit geukheun barang kapeue. Uroe nyoe hana pakèk lé ata nyan. Pakon? Karena ayôn culok cok. Alias ayôn listrik. Uroe nyoe kan ka canggih. Dumpeue-dumpeue pakèk culok, culok cok. Mak jameun watèe cok uroe geukheun lakoe ho teuh mai tagosok.